Wala mo kinuha sili ko, oh. Teka la. Siguro nahihirapan itong mga kahoy. Ito. Namurak na. Namurak na sa karabasa. Ito. Ito, madamo pa to eh. Ito yung mga okra, oh. May madamo pa, oh. Oh, di ba? Oh. Perkulis. Okra, oh. Ganda, oh. Tataba. Ang tataba, oh. Ito, sitaw. Antak. Antak yan, oh. Daming bunga, oh. Yung gusto magsabi, oh. Bibigyan ko. Oh. Oh. Libre lang yan, libre. Oh, di ba? Isang abono ko lang yan, oh. Oh, isang abono. Oh, sauce. Daming bunga, oh. Ayan, oh, perkulis. Karabasa. Karabasa. Oh. Diba? Kun mo na di pang binta. Pangbahay lang to. Ay, pangbahay. Pang duty. Duty lang, pang duty. Kahit nasa duty ka, tanim ka din, oh.